Кояш көндән көне сагыланып, ергә ят хулышын тараткан мәлдә, ямьле май айында Нукай авылында гомер кисерүсе газиздәрдән газиз кешеләребез, тормыш яме булган атай әсәебез Рәфис Гайзулла улы һәм Гөлизар Насибулла кызы Салаватовтар үзләренең гомер байрамын билдәләйләр. Атайыбызга 19 май 59 яшь тула. Әсәебез 2 май көне 55 яшьлек юбилейын билдәләнә. Шулай ук уларның кулга кул тотынышып, тормыш юлынан бергә атлауларына 35 ел. Безгә үз балаларына гомер бүләк итеп улы тормышка сыгартылар. Бүгенге көндә улдары Раил гаиләһе менән Муракта, кызлары Рәүлә гаиләһе менән Нукайда яшәйләр. Ә улдары Илдар иһә әлеге мәлдә студент. Атайыбыз һәм әсәйебез оскор зиһенле, изгелекле, гадел булулары менән тугандары, дуслары арасында ихтирам казанган. Уларга карап хокланырлык, үрнәк алырлык. Иң йылы хистәребезне, берниндәй дә үлсәүләргә хыймат рәхмәтләребезне yetkерәбез һеҙгә. Безгә, улдарыгызга һәм кызыгызга бәхетле бала сак бүләк иткәнегез өчен, тормышта үз юлыбызны табышырга ярдәм итүегезгә рәхмәтлебез. Тормыштың ямен татып, тәмен тоеп, изгелектәр күреп, кайгы-хәсрәтһез, һау-сәламәт булып, озын-оҙаҡ безне шатландырып, һөйөндөрөп, тигеҙ ғүмер итергә ятһын һеҙгә безнең ҡәҙерләребеҙ. Бүләгебеҙ изге теләктәр, риза булып ҡабул итегеҙ, сәләмәтлек менән именлектә тигеҙ оҙон ғүмер итегеҙ. Һеҙҙең балаларығыҙ, улдарығыҙ Рәйел, Илдар, ҡыҙығыҙ Рәүилә, киленегеҙ Фәүриә, кейәүегеҙ Риф, ейәндәрегеҙ Линар, Рәмил, Денислам, Игел бар йөрәктән яҙылған тәбрик һүҙҙәрен йырға ҡушып юлайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Кәрәк түгел көндә сәскә биреп, көндә һине яратам тип тороу. Мөһим сафау алай исәр һыуҙай, бер-береңдең кәрәклеген тойоу. Бер-беребеҙҙең кәрәклеген тойоп, йыл өҫтөнә йылдар йөрөбөҙ. Икәүләшеп үткән ғүмер юлын бәхет юлы булған тирбеҙ. Бер-беребеҙҙең кәрәклеген тойоп, йыл өҫтөнә йылдар йөрөбөҙ. Икәүләшеп үткән ғүмер юлын бәхет юлы булған тирбеҙ. Көнләшептән инде күҙҙәр күҙләй, ишетмәйбеҙ, берһен күрмәйбеҙ, һөйөнөргә сәбәп бирмәйбеҙ. Кеше һүҙе башҡа ҡайғы түгел, башыбыҙҙа донъя ҡайғы. Тормошобоҙ егеҙ, иңебеҙ ҙә бәхетлебеҙ, шуға икебеҙ ҙә. Кеше һүҙе башҡа ҡайғы түгел, башыбыҙҙа донъя ҡайғы. Тормошобоҙ егеҙ, иңебеҙ ҙә бәхетлебеҙ, шуға икебеҙ ҙә. Янһын өсөн усағыбыҙ дөрләп, барһын өсөн тормошыбыҙ гөрләп. Икебеҙҙең уйҙар бер юлда, икебеҙҙең йырҙар бер моңда. Бәхет юлы еңел генә түгел, үҙебеҙҙән тора барыһы. Хоҙай насип иткән ошо юлдан һуңға ҡәҙәр бергә барлыҡ. Бәхет юлы еңел генә түгел, үҙегеҙҙән тора барыһы. Барҙар таптым тейеү генә бит, ул бәхет кейҙәрегеҙ табылһын. Хоҙай насип иткән ошо юлдан һуңға ҡәҙәр бергә барлыҡ. Һуңға ҡәҙәр бергә барлыҡ.